Тулыс ваньмыз сайка но улӟе. Тулыс нылкышноослэн но туж чебер луэмзы потэ. Соин ик ми туннэ дышетом тӥледыз чебер луыны. Нош кутском гижыосысен. Нош юрттоз мыным гижыез чеберъянъя мастер Настя Орлова. Ӟечбуресь. Вот, Настюша, давай лэсьты мыным чебер маникюр, мед со мыным кельшоз, мед со таӵе тулыс луоз, тулыс маникюр. Ладно. Кутском асьмеос ке, ми тонэн малпамы лак бордысен кутскыны, ваньмыз адӟисьёсмы мед быгатозы доразы лэсьтыны шуыса. Соин ик кутскомы асьмеос гижыос бордысен. Соослы кулэ нырысь ик, кулэ форма карыны. И кӧня ке ми октом, ваньмыз одӥг выллем мед луоз шуыса. Нош, вераме потэ собере, куке тӥ пильтӥськоды гижыез, кулэ, например, бур палысен паллян пала. И уг яра тани именно дуръёсысеныз шораз, и тани бур палысен паллян пала, чтобы тӥляд мед ровный луоз шуыса. Настя, а вот кызьы тон малпаськод, тулыс буёлъёс, со кыӵе буёлъёс? Ну, мон малпасько, тулыс ваньмыз улӟе, соин ик небытэсьгес сыӵе буёлъёс, чагыр выллем, лемлет, кыӵе ке сыӵе, ну, улӟонэн мед со, а мар-а, ассоциироваться кариськоз шуыса. Туннэ ми кыӵе лэсьтом маникюр, кыӵе буёлъёс луозы милям маникюр? Ми каром яркой, мед адӟиськоз шуыса тулыс вуэ, ваньзылы мед мылкыдзы ӝутӥськоз, соин ик ми каром горд буёлэн маникюр. Ми основа карим, милям со специальная основа, как бы гель-лаклы, ми ужалом гель-лакен туннэ шеллак, а дорады можно кутыны обычный лак, огшоры лак, со тоже умой луоз. Асьмеос таӵе ми буёл карим. И табере кутскиськом нырысетӥ слойзэ карыны. Кӧня слойзэ кароно? Кык слой луоз. Милям таӵе тани розовый цвет тани луиз бере, таберезэ ми малпам лэсьтом тӧдьы сяськаос. Соин кутӥськом тӧдьы буёл, акриловый краска. Озьы ик тӥ быгатӥськоды сое лакен, луо специальный лакъёс ӵак кисточкаен кузь, соин но суреданы. Собере ми лэсьтӥськом страза. Тӥ быгатӥськоды соин тӥ кыӵе ке но, например, мукет буёлэн карыны, ну, шорзэ сяськаез, ӵуж или кыӵе, ну, или тоже страза лякыны. Сое тӥ быгатӥськоды лак вылэ лякыны, кариськоды, ну, как бы, кӧня ке но тазьы нанесёте и сразу лякоды, медам на косьмы шуыса. А ми кариськом стразаен, и ми гелен сое каром, ляком. Стразазэ тоже этот размерзэ, кыӵе солэн бадьма-пичи, учкоды сяськая. Ми тани сыӵе прозрачный страза. И суредэз медам ӵушылӥськы шуыса, буёлтэм, а мар-а шуыны, прозрачный лакен покыртыны. То есть особенно кудаз суред. Берпуметӥ этап таиз. Таиз берпуметӥ этап, бен. Тани тазьы 20 минут куспын ми туж чебер но капчи суред лэсьтӥм. Но ас гижыосмес тулыслы дасям. Чеберлык, кызьы ӟуч сямен шуо, жертв требует пе. Яке марлэсь ке но куштӥськыны, бырйыны косэ, пайдаёзъя быръёно, тонэ чебер карисьсыя быръёно. Но зэмзэ верано ке, мон таин соглаш ӧвӧлгес ик. Малы ке шуоно, нылкышно-а, адями-а, лул дуннееныз, лулпуш ласянь чебер ке, солэн вылтусаз но со адӟиськоз, со чебер луоз. Нош эшшо мон туж соглаш сыӵе верамен, шудо нылкышно, со яратоно нылкышно, яратӥсь нылкышно, со чебер луэ ни. Ну, Света, ну, парикмахерской доры ветлӥськод ке, мылкыд зэмзэ ик ӝутӥсегес. Ну, озьы. Огшоры ӵукна так йыр сынам бере. Воштӥськод, малы ке шуоно. Ымъёстэс ворсалэ, синъёстэс кыньылэ, малы ке шуоно, асьме дорын. Кыньэ яке усьтэ? Кыньэ. Малы ке шуоно, асьме дорын туннэ Ачиз Валентина Пудова табере усьтэ синъёстэс. Ну, пумиталэ. Таӵе дано чебер куномес. Тӥ котьку сямен таӵе, ну, сяська, о ведь. Бен. Рос, силясь, ворекъясь. О. Ну, тау, тау, нылъёс, тау. Ну, синъёссы зэм но кынем потэ шораз учкыса, тылсиосын шудэ, мальдӥсько, да. Мон но, нылъёс, котькуд арня нуналэ учкисько синмаськыса. Учкисько, кыӵе тӥ чебересь, йыр но вылэ ӝутӥське. Тау. Удмуртлыкмес сыӵе йӧно вылэ ӝутӥськоды, зэмысь ке но, куке маке ӟеч ке, пырак сюлэм куанэ. Сюлэм куанэ, кия шумпотыса. Нош мар ке но ӧжытак янгыша ке удмурт адями, сюлэм но шымырске. Шымырске. И вож но куддыръя потэ. Малы меда тон вот умойтэм лэсьтӥд шуыса. Туннэ нылкышнолэн, нылкышно сярысь вераськиськом бере, о ведь, нылкышнолэн кужымез, мон лыдъясько, чеберлык со, о ведь. Ну, чеберлыкез мукет ужпум ни, ас сяменызгес вала пӧртэм кышномурт. Ну, чеберез но, ну, чеберлык со кужым. Коть тӥ мар шуэ, коть кызьы бергатэ но. Тани кӧня адямилэн меда йырыз но вылэ ӝутӥське, о ведь, сюлмыз но дырекъя, Валентина Пудова шоры учкыса. Кызьы тӥледлы со удалтэ котьку таӵе тани чебер возиськыны, Валентина Тихоновна, со инкуазен сётэмын-а, яке со ужа меда? Али мон верало, шуом, секрет-а, мар-а. Куке мон бызи, куке мынам, мон тодӥсько ни вал, мынам пиналы луоз ини ӝоген. Нош егит дыръя мон ни но ку но причёскатэк уже ӧй мыны, ни но ку но, что хоть заводын ужай, молотэн, корчоген, мар но, чтоб гижыосы буятэк, мон ни но ку но уже ӧй ветлы. Ни но ку но яке ымдуры, яке синъёсы буятэк коркась ӧй поталля. А нош вот мар янгыш кышномуртлэн, куке кышномурт малпа ке, пиналы вань, ойдо, монэ озьы но яратоз, озьы но яратоз ини картэ шуыса. Пичи пыроз на, шуэ. Мар ке кулэ вал, дӥсяськом, причёска мар лэсьтод на, ветлӥськом. Нош мон туж тау шуысал, мон куке заводын ужакум, милям вал замначальника цеха, бигер со вал, Рафинат Гусманович. Куке но мон лыктӥ, вот, бызем кышномурт, причёска ӧвӧл, гижыос буямын ӧвӧл, син буямын ӧвӧл, ымдур буямын ӧвӧл. Лыктӥ но со шорам учкиз но шуэ: «Ты на кого похожа?» Астэ пе, азьвыл кыӵе ветлӥд, астэ чакла, чакла, ӵуказе лыктод. Мон йырме ошӥ тазьы но, бертӥ дорам. Ӵуказеяз картэ юа, но мар шуизы шуыса. Мон шуисько, интыяз ӧй вал. Ӵуказе лыктыны косӥзы. Но ӵуказеяз мон причёска лэсьтӥ, буяськи, всё, гижыосме но буяй. Лыктӥ, шорам учкиз. Вот таре пе азьвыл кыӵе ке вал Валя, сыӵе ик и. Шуэ, мар нылы кулэ. Соку монэ кылзӥськиз. И со дырысен мон ни но ку но коркась причёскатэк, буяськытэк ӧй ни поты. Нылкышнолэн чеберез нырысь ик отын пушказ дыр, о ведь. Кызьы со ассэ ачиз шӧдэ. Конечно. Озьы ведь. Татын гань-ганез ке луо, чебердэ уд но адӟы, чебер ке но луо. Тон ӧд оскы, о ведь, тон чебер шуыса, коть кӧня буяськы, коть кӧня парикмахерское ветло. Собере чебер сярысь, ну, кинлы ке мынэ, ну, ӟизы луыны, веськрес, о. Пекчи, куско. О, дыр, куско дыр, но ми кышномуртъёс, ну, мон бадӟым ке но луи, мынам кускы вань. Собере кинлы ке мынэ кӧня ке тупатскыса. Питресгес, котыресгес. Питресгес. Удмуртъёс шуо, тупатскем адямиез чеберскем шуо. И мон куке, тодӥськоды ук вал, кемалась ик ӧвӧл, мон туж ӟизы вал. Вал, вал сыӵе дыръёс, а. Вал сыӵе дыръёс, нош куке тупатски, мыным всё равно шуо, вот, табере тон ачид. Векчиомем шуса но. Мон? Мон и тоже йӧно, да, и чебер кышномурт шуисько. Ваньмыз аслам бордам. Конечно, куке мон, конечно, бызи, мон туж начар ведь вал. И картэлэн песянаез, ӵужанаез шуэ, пе, солы. Вот, пе, со сыӵе начар, кызьы солэн ву но нуллэмез уз луы, погралоз. Вот, пе, отын шмык Таня вань. Со, пе, рос-прос, йӧн-йӧн, сое, пе, басьты. И мынам со азьвыл картэ шуэм солы: а кӧня материал солы дэремлы кулэ луоз? Мар сярысь малпаськем? Ӟизэз но ӧжытгес кулэ ведь, дунтэмгес ужез. Но котькуд адями, котькуд нылкышно, ну, зэмзэ но тӥ шуиды, кинлы кызьы мынэ, о ведь, чебер дыр сыӵеен, кыӵеен солы кылдэмын, о ведь. Кыӵеен со ассэ умой шӧдэ. Да. Зэмысь ке но, тон куке шудо, куке синъёсын тылсиос, тылсиос. Нылъёс, зэмысь ке но, вот, али малы ке но перъяд кытчы ке уг пыриськы, кытчы ке уг мынӥськы, кинэн ке, может, ну, куинь-ньыль толэзя адӟиськы. Весь шуо, ар ортчо, аръёс ортчо, тон егитэмиськод шуса. А пе, зэмысь ке но со пушкысь, мылкыдэз ӝутэ. Пушкысь, если отын гань-гань ке, тон тодӥськод, тонэ ярато, тон тодӥськод, тон яратӥськод. И зэмысь ке но, витьтон-а, куатьтон-а. Ачиз бугырскыса потэ, а. Ну, со тыныд весь 40 кадь. Со шудо нылкышно, татын котьку умой, со ярато, со ачиз но яратэ, нош ӧвӧл ке. Татын кызьы оскытыны мукетъёссэ, со кыӵе ке но ӟиго-ӟуг луэмын ке. Нылъёс. Одӥг нылкышномурт но ӧвӧл. Вот одӥг нылкышномурт но ӧвӧл. Сое, чтоб медам яратэ шуса. Котькуд кышномуртэз ярато. Вот со сярысь уг тоды куд-ог дыръя, шуиськоды. Котькуд кышномуртэ ярато. Юнме эн вераське. Сое вот, со уг ке ярато. Со уг тоды, соин солэн татын мар ке чабъяськонъёс кутскизы, о ведь. Тодаз вайыны кулэ, соин но ярато. Конечно. Кин меда монэ яратэ шуса, да. И тӥ кырӟады, кырӟады. Женщин некрасивых не бывает. Бен. Словно свечи в небе звёзды тают, красота всегда неповторимая. Женщин некрасивых не бывает, женщин некрасивых не бывает. Каждая по-своему, каждая по-своему, каждая по-своему красивая. Каждая по-своему, каждая по-своему, каждая по-своему красивая. Тон шуиськод. Туж бадӟым тау. Мон малпасько, тани та кырӟанэн йылпумъяны кулэ вераськонмес, но кыӵе но мултэс кылъёс та тӥлесьтыд оскытондэс ведь медам сэре ни. Ваньмыз верамын ни кадь та кырӟан кылъёс. Верай, верай кадь ваньзэ. Туж бадӟым тау тӥледлы со понна. Тау, сыӵе ик чебер кыле котьку, яратымон и мусо. Таӵе ик ворекъясь. Бен. Но аслэсьтыд чеберлыктэ возьматыны быгатӥсь, но со адӟондэс мукетъёсызлы паласькытыны быгатӥсь. Тӥ шорад учкыса, аслэсьтыд но кыӵе ке изюминкадэ шедьтэм потэ ведь аспӧртэмлыктэ. Соин ик ӵемгес пыралэ дорамы. Ми котьку но ӧтиськом тӥледыз куное. Тросгес но тросгес яркыт чебер кышномуртъёсын тодматэммы потэ туннэ тӥледыз, гажано учкисьёсмы. Соин ик мон сыӵе шумпотыса туннэ пумитасько нылъёсын ӵош Лена Каратаеваез, сыӵе егит и экономи удысысь кандидат ини. Тодосчи, дышетӥсь. Ӟечбуресь. Вот шуо блондинка, о, ведь. Вот шуэ, о, зэм но блондинка, о. О, экономи тодосъя кандидат. Мон кышкемыт вӧтъёсын гинэ экономикаез но, математикаез но, алгебраез но, геометриез адӟисько. Оло малы кышкало, номыр кышканэз но ӧвӧл кадь. А кызьы тани шуо: ой, кыӵе, марым, йӧно адями, кин бон тынад анай-атаед, шуо, удмуртъёслэн вань уга васьконзы. Вань, а. Кытысь меда тон, шуо. Кин таӵе зарни адямиез вордэм меда. Ой, кӧня трос ӟеч кылъёс. Но кудпалъёсыд меда? Вордскемын кыдёкын, мон вордскемын, мон Курганской областьын. Собере анай-атае лыктӥзы Кез ёросэ, Кез ёросысь выжымы. Кыӵе тылъёсын вуттӥз соосты татчы? Кез ёросысь соос. Кез ёросэ. Кошкылӥзы, нош бертӥзы Кез ёросэ. Вот Кез ёросын будэмын, дышетскемын Кез ёросын. Дуннелэн шор сюлмаз ик. Вералом-а, малы? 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 Гыя, дунне пыдъёсын кожаськом. Гыя гурт вань отын. Страна чудес шуком вал ни. Гыя гурт вань отын, вот самой со дуннелэн шорыз. Со Гыя гурт, сейчас верало, али ик верало малы. Азьло ведь кызьы верало вал. Азьло верало вал, дунне котыртӥ пе хоть ма но берга. Шунды но, вот со геоцентрическая система мира со нимаське. Гео, значит, гыя котыртӥ. Тӥни кызьы вылэм, мае но тодо уса вал. Мон малпасько, али вералоды экономикалы дыръян чотанъёсты. Кудъёсыз ортчытӥзы тодосчиос. Озьы, вот со дуннелэн самой шор сюлмыз. Тӥ сое тодыса будӥды. Ой, ой, уг тодӥськы вал. Дышетскыны пырыса ни? Дышетскыкум тодӥ бен. Сыӵе йылпумъян. Ну, со, конечно, серекъяса верамын. Серекъяса со верамын. Оло нош серекъятэк, но тани тӥ понна, тӥ котыртӥ дунне бергаса вылды, тани сыӵе тодонъёс но мур ӟеч басьтыны быгатӥды Гыя гуртады. Тодосчие потӥды. Гыя гурт, Гыя гуртысь ведь трос тодмо калыкъёс потэмын. Кез ёросысь трос тодмо калыкъёс потэмын. Соин ик. Математикты ӟеч вал дыр. Кин яратон пыӵатӥз математикалы, нылаш муртлы? Лыдпуслы. Коньдонэз яратон потэ мыным. Экономистъёс весь коньдонэз гинэ лыдъяса пуко дыр. Яке коньдондэс лыдъяно трос луиз-а, кылдӥз? Кӧнязэ марлы кутоно? Ой, ведь. Экономикаын ведь математикаез юн ик зол ӧвӧл тодоно. Йырт кадь мед ужалоз, мар луоз кадь, сое кадь валано, тӥни озьы. А лыдъянзэ, чотанзэ соиз бухгалтеръёс мед пукозы. Но экономистъёслэн улонзы коньдон ласянь озьы ке но мыным потэ туж ӟеч радъямын. Бен. Кадь кулэ луыны. Дебет, кредит, кредитэн, а дебетэн ваньмыз тупа. Ваньмыз тупа. Ну, озьы кадь кулэ луыны но. Улон ук со. Тани студентъёслы туж яратӥсько юан сётыны. Вот шуисько, кӧня коньдон тӥлед кулэ? Шудо мед луоды шуса. Ой, паймо ук пе вал нырысьсэ. Кӧня кулэ? И вот юасько, мон соосты юасько, кӧня кулэ, шуисько, тӥлед. Трос, шуо. Кӧня, шуисько, цифразэ вералэ. Со малпаськыны дӥяло, вот кӧня, шуисько, кулэ. Толэзяз кӧня кулэ. Вот малпало, вот малпало собере. И, ну, кин кызьы вера. Ну, тӥледлы кӧня кулэ? Ми асьмелэсь лыдъяны чотаны кутским ни. Кызьы ведь верало, мед тырмоз. Мед тырмоз. Солэсь троссэ уг кул, тани учкисько олигархъёсмы шоры, бен ведь. Миллиардэн коньдонзы. Пыр вераськисько гуртамы. Малы со кулэ лайнеръёс, сомында? Катеръёс, со палан, та палан, юртъеръёс ведь. Малы кулэ сомында, кулэз ӧвӧл сомында. Начар улон туж чебер ӧвӧл ук. Ӧвӧл. Урод, туж со урод, секыт. Вот азьло верало вал, ну, али но со вань, с милым рай пе в шалаше. Ӧвӧл озьы, ӧвӧл шонер со. Улонлы коньдонтэк улон ӧвӧл бере, значит, коньдон кулэ. Вот озьы. Татын даже веранэз но ӧвӧл. Ну, веранэз но ӧвӧл. Со коньдонэз кин вайыны кулэ семьяетӥ сямен? Экономист но, нылкышно сямен но. Ой, секыт ук юан. Ой, секыт ук юан сётӥськоды. Вот семьяын кык бере кузпалъёс. Кык кузя кулэ лэсьтыны, соизэ но, таизэ но. Но вань дышемын ни кызьы ке, а мар-а, гожтэмын-а кытын ке, вань ужъёс, кудъёссэ пиосмурт карыны кулэ. Вань ужъёс, кудъёссэ кышномурт карыны кулэ. Вот кин ке шуэ, мынам пе кузпалы посуда миське, миське но миське, мынамез но миськылэ куддыр. Кин ке вуиз ке, со ик лэсьтоз. Али дунне улон ачиз сыӵе куронъёс. Нош коньдон, уждун ласянь. Вот уждун ласянь мон студентъёслы куддыр озьы верасько, мон шуисько, сторонник патриархального уклада. Вот картэд вань бере, карт сьӧрын ик улоно. Нош тани тӥ, блондинкаос, яратӥськоды ведь чеберъяськон салонъёстӥ бызьылыны, отчы трос коньдондэс келляны, гижы, ымдур, мукетыз. Вот солы коньдон карт сётыны кулэ, яке нылкышнолэн со, нылкышнолэн аслаз, аслаз. Сыӵе ужъёслы картэз ӧвӧл. Картэз медаз тала, вот, уждунзэ. Медаз но, медаз но тодылы. Мусое, вот мыным со но со кулэ вал, вот али ӧжыт кисыръёсме быдтоно вал. Вот ӧвӧл, ӧвӧл. Сомында коньдон кулэ. Кытын кулэ ке, ачид ик лэсьты. Туж бадӟым тау луэ тӥледлы. Котьку кыле таӵе ик чебер, визьмо, йӧно. И ми шумпотӥськом, сыӵе егитъёс пӧлын но экономи удысын кандидатъёс вань шуыса, а то весь кырӟасьёс гинэ асьмелэн, заслуженный артистъёс, заслуженный журналистъёс гинэ. Тӥляд куноын, бен, тӥляд куноын тросгес кырӟасьёсгес. Тодосчиос мыно тани вуыло. Коньдонды котьку тырмыт мед луоз. Туж бадӟым тау тӥляд но, нылъёс. Ватосты мед луоз пыр. Мед будоз, мед будоз ватосты, пыр ватосты мед будоз. Ӟечбуресь, мынам вань тунсыко ивортонъёсы, индылонъёсы но ӝожтӥськонъёсы. Кутском ӝожмыт ивор бордысен. Улонысь кошкиз элькунысь дано артист, крезьгурчи, удмурт эстрадалэн кизилиез Иван Григорьевых. Жаляса верано, та учыр валтӥсез луэ. Выжом удмурт видеоклипъёс вылэ. Свети дорын куноын кылем арнянуналэ потӥз выль клип. Николай Анисимов но Алёна Тимерханова «Италмас» кырӟанэз кырӟазы, возьматӥзы. Пусйымон, кӧня ке нунал ӵоже выль клипез 2000-лэсь трос адями учкиз. Шонер пусйизы интернетын. Котькуд адями интернетын гинэ сое учкемез понна 5 манет ке но сётысал ке, удмурт клипъёсмы толэзьлы, оло нош арнялы быдэ но потысалзы. Вот соку ини удмурт шоу-бизнес вырӟоз. Та малпанлэсь куштӥськоно ӧвӧл. Милям, «Мынам Удмуртиын» ужасьёслэн тунсыко туспуктэмъёссы вань. Толэзь гинэ кылиз на удмурт диктантозь. Ужрадлы нимысьтыз логотип лэсьтӥз «Монами» студия. Татысь дизайнеръёс удмуртлыкын зэмос монополия кылдытӥзы. «Чеберай» конкурслэн, удмуртъёслэн ӧтчамзылэн, «Элькуновиденилэн», «Контактысь иворъёслэн», «Зарни перепеч» конкурслэн логотипъёссы — ваньмыз со «Монами». Твиттерысь нош шедьтӥ выль тунсыко проект, нимаське «Удмуртский удмурт». Отын ӵекто Твиттер пыр герӟаськыса удмурт кылэз дышетыны. Адӟом, кӧнялы тырмоз та проектлэн кужымез, кӧня дыр ӵоже со ужалоз. Таин интернет иворъёсын тодматонмы йылпумъяське. Утчалэ но шедьтэ иворъёсты «Мынам Удмуртие» сайтысь, кылзэ нырысетӥ удмурт радиоез. Удмурт кырӟанъёс отын уен-нуналэн чузъясько. Ӟеч луэ. Таӵе вал туннэ пумиськонмы. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько ваньзэ умойзэ, сӥзисько тӥледлы но аслым но. Нош мон, Светлана Белых, оскисько: кышномурт шудо ке, сое ярато ке, со югдытоз но, яратоз но, чупалоз но, сайкытгес кароз улондэс. Нош мон, Светлана Пикулева, вазиськисько тӥледлы: утьясьтэдыз но матысь адямиостэс, соку тӥляд но, соослэн но ваньмыз умой луоз. Вуоно пумиськонъёс дорозь. Ӟеч луэ.